Национ парк Аланийы байгом балцвӕд Галдуры доны ӕхсӕрдзӕнмӕ. Ног къахвӕндаг кӕй фӕзынд, уый хъуамӕ ахада азиаг фыранчыты фылдӕр кӕныны программӕйыл. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты йӕ аразджытӕ. Ныридӕгӕн ног фӕндагыл арӕзт сты бӕлццӕттӕ. Федтой, цы цымыдисаг бынӕттӕ дзы сарӕзтой, уый. Семӕ уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ сӕхӕдӕг радзурдзысты. Ацы къахвӕндагыл иумӕ дыууӕ бӕлццоны сӕ фӕндаг нӕ кодтой. Национ парк Алани-йы ахсджиаг цау, сырх лент лыггонд ӕрцыд, Галдуры доны ӕхсӕрдзӕнмӕ къахвӕндагыл арӕзт сты кадджын уазджытӕ. Тут я узнала, что Бӕлццӕттӕ нӕм ног къахвӕндаг кӕй гом кӕнынц, уый куы базыдтон, уӕд хъуыды дӕр нал кодтон, сцымыдис мӕ кодта ӕмӕ ӕрцыдтӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы иунӕгӕй балц кӕнын, Уӕрӕсейы алы къуымтыл зилын. Ныр та мӕ уӕлдай цымыдис кӕны фӕззыгон афон фистӕг бӕлццонӕн цавӕр уавӕртӕ ис, уый. Искӕм дзы ӕхсӕвиуат кӕнӕн ис ӕви нӕ. Сӕрд-иу арӕх баззадтӕн ӕхсӕвы хӕхты, ныр цымӕ куыд уыдзӕн, уый мӕ базонын фӕнды. Галдуры доныхсӕрдзӕнмӕ фӕндаг иууыл фыранчы фӕдтӕй нысангонд у, фӕндаг йӕ цыбыртӕй нӕу. 4 километры дзыхъхъытӕ ӕмӕ къуыппытӕ. Фӕлӕ йӕ чи арӕзта, уыдон ӕппӕт фадӕттӕ дӕр скодтой, цӕмӕй бӕлцӕттӕн ӕнцондӕр уа. Галдуры дон йӕхимӕ адӕмы лвасы. Ӕрдзӕй арӕзт у фондз ӕхсӕрдзӕнӕй. Сӕ бӕрзӕнд 30 метры. Суадон рацӕуы Галдуры цъитийӕ. Цӕмӕй ацы ран адӕймаг йӕ къах ӕрӕвӕра, уый тыххӕй фӕндаг аразын райдыдтой августы. Сентябры йӕ баххӕст кодтой. Къахвӕндагыл нысангонд ис дӕс сӕрмагонд бынаты. Это арт-объект. Мӕнӕ ацы арт-объект снысан кодтам мӕргътӕн. Национ паркы дзы 100 хуызӕй фылдӕр ис. Мӕнӕ ам равдыстам дурдзӕргӕсы, урссӕрсип, сапсан ӕмӕ быдыры лунь. Ацы бынаты та нӕ рагфыдӕлтӕ дардтой сӕ фос. Чысыл дарддӕр куы ацӕуай, уӕд та фенӕн ис рагфӕндаг, раздӕр фысы ӕмӕ фосы рӕгъӕуттӕ ууылты тардтой. 2000 бӕрзӕндыл афӕлгӕсӕн фӕз скодтой йӕ ахстоны хуызы. Къахвӕндаджы проект ӕрхъуыды кодтой бренд Киндер хъӕддаг ӕрдзы дунеон фонды ӕххуысӕй. Территория вот, Дигорское ущелье. Дыгургом, Ирыстоны хӕхбӕстӕ уӕлдай ахсджиаг бынат ахсы. Иу кӕны Кавказы ныгуылӕн йӕ скӕсӕнимӕ. Уыимӕ ма Фӕскавказы бӕстӕтӕ дӕр. Рагӕй-рӕгмӕ дӕр ацы бынӕтты сӕ фӕндаг кодтой фыранчытӕ, ныр дӕр сӕ пайда кӕнӕн ис. Балцы цӕуыны рӕстӕг гом уыд майы мӕйӕ октябры онг. Ацы ног къахвӕндагыл ацӕуын ӕмӕ комы диссаджы ӕрдзӕй цӕст барӕвдауыны фадат ис алкӕмӕн дӕр. Гогаты Марат, Хъараты Маринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.